Rhodri Davies y mewnwr yn codi'r tempo a'r Quins yn taro'r llinell fantes yn y gloi. Ifan Davies dim cweit yn gallu ffeindio'r llinell gais, ond mae'r blaenwyr yno gan gynnwys Jack Howells. Steph Evans gyda'r bêl, odi e drosodd, odi e wedi wneud hi, mae'r dyfarnwr yno. A fe'n cadarnhau y cais. Y Quins yn rhoi pwyntiau i fyny am y tro cyntaf yn y gêm yma. Chydig funudau cyn yr egwyl Abertawe yn pwyso i'r chwith. Lewis Edwards yn cael ei tynnu lawr. Rolwyr i mewn yn ei gwaith y blaenwyr. Iwan Temblet yn cadw'r bêl yn fyw, mae e dal yno yn rheoli. A'r bêl yn mynd i'r ochr dywyll, mae Lewis Edwards yn ffeindio'r llinell gais y tro yma. Isaac Young ar bêl yn berffaith. Oddi ar y lein. Be sy ar bêl, mae'r Sgarmes yn rheoli. Maen nhw'n hyrddio drwyddio ac Isaac Young yn gweld y bwlch a mae fe drosodd. Y Quins yn ôl ar y blaen. Gorffeniad bachwr pur fyna. Rhaid i Abertawe ymateb yn gloi. Maen nhw'n benderfynol. Y bêl i mewn o'r lein ac mae'r Sgarmes wedi gosod. Maen nhw'n gwythio, maen nhw'n rholio unwaith, ddwywaith. Jamie Cox sydd yno gyda'r bêl yn lliwio'n syth dros y llinell gais ydy. Mae'r dyfarnwr wedi gadarnhau. Mae'r gêm darbu hon yn argoeli i fod yn un hynod gyffroes. Munudau ola'r chwarae. Quins o gerllaw yr hanner. Rhodri Davies yno hyd yn gweiddi a'r bêl yn gloi mas i Gabe MacDonald. Maen nhw'n awchu i groesi'r llinell gais na. Y bêl mas i Thomas Williams a'r gic. Mae'n bowso yn berffaith i Gabe MacDonald a mae fe yn croesi reit ar y funud ola. Buddigoliaeth hwyr i'r Quins yn Broadacre a dathliadau mawr iddyn nhw wrth fynd nôl i Caerfyrddin. A dyna ni gadarnhad o'r gêm ddarbu yma Abertawe a'i pennau isel, ond Quins sy'n gwenu fwyaf wedi buddigoliaeth. 17 pwynt iddyn nhw ac Abertawe 14.